Diploma Ministerial número 17, 2025, dia 25 de junho. Regulamentu ba konkursu admisaun públika ba kursu formasaun ba ajente Polísia Nasionál Timor-Leste. Kondisaun admisaun jerál nian. Kondisaun admisaun jerál mak hanesan tuirmai. Ida, sidadaun Timor-Leste. Rua, domina pelumenus língua ofisiál ida. Tolu, solteiru. Haat, iha kualidade akadémika mínimu 12 anos de escolaridade. Lima, idade tinan 18 to'o 23. To'o iha 31 fulan Dezembru tinan ida-ne'e nian. Neen, aas mínimu metru 1 sentímetru 58 ba kandidatu feto, metru 1 sentímetru 65 ba kandidatu mane. Hitu, iha aptidaun fíziku no mentál rekoñesidu hosi ezersísiu knaar polísia nian. Ualu, iha kualidade morál apropriadu no komportamentu síviku ne'ebé permite atu atua no justu, lealdade, integridade no onestidade iha kompetisaun profisionál, hodi hamosu konfiansa no respeitu hosi populasaun ba kontribuisaun papél prestíjiu PNTL no instituisaun demokrátiku nian. Sia, la hetan ezonerasaun hosi instituisaun seluk Estadu nian. 10, la hetan kondenasaun tama iha krime intensionál ruma. 11, hatudu adekuasaun no ezersísiu funsaun polísia nian, ne'ebé karakteriza ho la sai arguidu iha kualkér prosesu kriminál ne'ebé la'o hela, no mós la sujeitu ba medida koersivu, akuzasaun formál ka julgamentu ba krime intensionál ho ofensa kriminál ne'ebé bele hetan kastigu liu tinan 3 iha prizaun. 12, disponivel ba knaar iha ne'ebé de'it iha territóriu nasionál, wainhira tuir kompleta ho susesu iha formasaun, kursu formasaun ajente PNTL, tuir nesesidade PNTL nian. Formuláriu aplikasaun. Formuláriu sira mak hanesan tuirmai. Ida, fotografia kór fundu mean, dimensaun 3 vezes 4 centímetros, tahan rua. Fotokópia billete identidade, tahan ida. Fotokópia kartaun rejistu eleitorál nian, tahan ida. Fotokópia sertidaun moris RDTL, tahan ida. Fotokópia diploma sekundáriu legaliza hosi Ministériu Edukasaun, tahan ida. Sertidaun rejistu kriminál válidu durante fulan 6. Hitu, kandidatu sira ne'ebé hetan ona julgamentu iha tribunál, fotokópia hosi desizaun tribunál nian. Sia, deklarasaun hosi xefe suku, asina hosi administradór postu administrativu no komandante eskuadra. 10, fotokópia fixa família nian, tahan ida. 11, deklarasaun hosi Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál. 12, fotokópia kartaun identifikasaun pesoál no sertifikadu tama iha PNTL ba kandidatu sira oan hosi inan-aman PNTL, tahan ida. Prepara dokumentu no submete. Prepara dokumentu hahú iha dia 5 to'o dia 29 de agosto 2025. Submete dokumentu sira iha dia 12 de agosto to'o dia 9 de setembro 2025. Fatin submete dokumentus iha 12 komandu munisípiu, RAEOA, Administrasaun Espesiál Ataúro, Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili. Ba kandidatu sira ne'ebé hela iha kapitál Dili, bazeia ba eleitorál no BI ne'ebé iha.